Sentru Nasionál Chega servisu hamutuk ho ASEPOL organiza semináriu ho tema Tortura no Protesaun ba Direitu Umanu iha Timor-Leste. Semináriu ne'e realiza iha Sentru Nasionál Chega, antigu Komarka Balide, Dili, tersa-feira, loron 25 fulan Juñu tinan ne'e. Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Maria Fernandes, hatete, objetivu husi semináriu ida-ne'e mak atu promove loron internasionál ba apoiu vítima tortura, ba públiku reflete no fó onra ba vítima tortura no aktu kruél sira ne'ebé akontese iha Timor-Leste. Liuliu ba prizioneiru públiku iha mundu tomak, oinsá mak bele fahe informasaun kona-ba memória pasadu liga ho tortura ne'ebé rekorda iha relatóriu rekomendasaun Chega. Nune'e, Chega rona no hatene esperiénsia husi eis-prizioneiru polítiku, asegura atu labele repete tan, tantu agora no iha futuru. Portantu, loron 26 fulan Juñu sai nu'udar loron internasionál ba apoiu vítima tortura, bazeia ba komemorasaun iha tinan 1948. Komunidade nasionál kondena maka'as tortura no aktu kruél sira iha Timor-Leste. Ida, Governu Timor-Leste iha dia 16 de abril ratifika konvensaun ida-ne'e, nu'udar jestu ida governu estadu nian, katak liuhusi pasadu ne'ebé mak moris ita lakohi aktu ne'ebé mak kategoriza nu'udar krime kontra umanidade, no mós krime funu ne'e prevalese nafatin iha Timor-Leste. Entaun, Na'i Ministru ho konvidadu sira hotu, tinan ida-ne'e ita la ko'alia barak liu istória, maibé ita hakarak haree tortura iha ita-nia kondisaun agora, maibé ita hatuur nia iha aspetu ida oinsá maka entidade públiku sira kontinua proteje no promove direitus umanus. Ha'u hanoin, istorikamente, ita lee relatóriu barak, tortura ne'e komete husi ajente administrasaun, ajente públiku sira. Polísia, militár, ajénsia intelijénsia sira, guarda prizioneiru sira, sira mak komete ida-ne'e. Iha Timor akontese hanesan. Bainhira kaer ema, lori mai dadur, interrogasaun, hatama iha prizaun, aktu kruél ida-ne'e ne'e, entidade Estadu nian sira mak. Agora ita hakarak refleta, i depois de tinan 24, ita ukun an, kondisaun ita-nian oinsá. Ita la ko'alia istória, maibé ita ko'alia ho Na'i Ministru nia prezensa ne'e, ita ko'alia kompromisu Estadu Timor-Leste nian atu proteje direitus umanus. Atu halakon tiha tortura iha ita-nia vida nu'udar país demokrátiku ida. Ida-ne'e mak ha'u hanoin importante ho prezensa Na'i Ministru nian, Komandante Jerál Polísia nia reprezentante, vítima sira, eis-prizioneiru polítiku sira, no mós ba alin estudante sira. Ha'u hanoin lisaun importante ita atu rona, para depois ita bele iha nosaun ida di'ak liu, oinsá mak país demokrátiku ida proteje no promove direitus umanus. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it ha'u-nia liafuan nakloke, dala ida tan agradese wa'in ba Na'i Ministru, reprezentante Komandante Jerál, konvidadu sira hotu, bele mai hamutuk ho Sentru Chega, Asosiasaun Vítima, ho Asosiasaun Eis-Prizioneiru Polítiku, hodi selebra loron ida-ne'e. Obrigadu barak. Enkuantu Ministru Justisa, Sérgio Hornai, afirma, liuhusi semináriu ida-ne'e oinsá atu halo polítika ida hodi prevene no mitigasaun ho situasaun moruk tortura, presiza luta hahú husi labarik, joven, ferik no katuas sira. No liuhusi semináriu ida-ne'e presiza fó omenajen ba sira ne'ebé ho brani no ho dedikasaun liuhusi dalan ne'ebé loos. No ohin loron, Timor-Leste sai nasaun independente no soberanu iha mundu. Ikusliu, partisipa iha semináriu ne'e mak reprezentante Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, reprezentante husi JIGE 7 Mais, reprezentante vítima tortura, inklui estudante sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.